Tini chwng kha khe bo bai chwng khub point to point, oro chini four point tongmani, o four point rok twi no chwng salaikha. Khe governor bo khub bwkha rikha je obo sob genuine issue. Khe mainly o permission, sale permission, oboni twi chwng salaikha, land of sale permission of tribals. Obo chwng strongly oppose khlaikha, je henceforth obo nwngbo kisa interfere khlaidi, jehetu obo twi jodi tribal land permission ni bagwi permission rino thangkha wngkhlai, someday chini borok oro ha kwrwi nongnai. Hwnkhe bo sakha, ang bo prai sat term ang MP rok tongkha, ang bujio. Ani Chhattisgarh bo bwtwi problem tongo, abotwi rok hinkha. Hwnkhe abo hai sakha ebong chwng election thik time o no wngthung ang muchungo hini sao bo ADC election. Bo shortcut wngkha ebong bo arono kok rikha ebong tai hwnkhe o COVID-19 aboni tei Chief Minister bo sakha bwle hini sao bo. Je sakha je tamo riyongnai ba. Rinai nango. Je thwinai. Tai kho JD Mondol wngkhlai Central University khana no deputy Vice Chancellor no bon honai bini abono sakha, ADC no sakha. ADC no sakha. Nwng khana no bono naudi, tamo khe bo twi nai no bo mwnwi kha. 5 bosor swkang oro kuno 550 bosor. 550 swkang bo JD Mondol swimani, obo khnaui bo mwnwi kha. Obono bini reaction. Hwnkhe chwng hai khlainai, hai khlainai, bo le bo saimaya. Saimano kintu as a governor bo saya. Kintu bini bwkha le chwng je nukmani, bini bwkhao obo samani chwng nukha. Hwnkhe chini oro tongnai chini GS, AGS rok joto tongpaio. Hwnkhe chwng khub interaction khub ekta congenial wngkha, khub kaham wngkha. Chwng asa khlaio chini governor positive step nanai, abo chini asa. Total koita point tongmani? Charta. Charta point. Timely ADC election wngthung, abo bo muchungo. Hwnkhe tribal sale permission bo check khlainai. Bo jehetu narao central bo narao BJP, oro bo BJP narao ba CPM lai le kwrak wngnai nangmani. Ani oro sodosyo rok borok bo exchange khlaikha views, bo sao thik no. Hwnkhe tai kaisa hwnkhe o JD Mondol bo salaikha, obo tai kaisa hwnkhe election. Obo tei rok thik time no positively chwng. Kintu bo saka je, first khe wngkha China, aboni pore Tripura, 184 jon raja je khai thangkha sason. Kaje mo jotono saimano, bahai khe 550 bosor age borok swikha je Bengali Hindu Kings hinwi sio. Bumung kwrwi rajani. Chini Rajmala o kuno kichu kwrwi, kuno history kichu kwrwi. Abo chwng bahai khe gosi mannai. Aboni bagwi chwng strongly protest khaikha. Ebong chwng saka JD Mondol no ekta warning oron theke rinani wngthong Raj Bhavan theke. Ebong chini manoniyo Rajyapal o kok saka je bobo naio je JD Mondol ni mo wrong history, Tipra ni 4500 bosor je dynasty chini kingdom no opoman khaimani wngjago bobo, ebong biswo bo saka bole in the world this is the second longest dynasty. Abo sabo siya tong prithibi o hwnwi bo se ma hwngra kaike. Bo saka ye to koi bachcha bachcha ko bhi malum hoga ye baat. Bo saka kal bulao Vice Chancellor no khana nungdi, khanan bisingo no omono remove khai di hwnwi ham action lenge aap jaiye. Aro election ni bagwi to chini sir saka je bobo sao hum bhi chahte hain jald se jald election ho jaye. Aro 10 lokho taka ni je compensation byaparo INPT ni dabi no bo saka, mo nok dabi khaiya phano Mukhyamantri already omo announce khlaijak. Khe dakti dakti karjokor khai di hinwi sao. Because Tripura o already 316 wngkha. Covid death wngkha. Kintu till now khoroksa phano 10 lokho khe maya. O kok suble. 1500 se maya khobor rok. BPL rok, i rok. Aje kok khai. O 1500 khlai je mannai BPL rok. Obo se maya kho. Kok khai to obo no. Patient party. Recent jeta issue tongmani four point ni bisingo one number point wngkha in due time ADC election ma khainai. Second point wngkha 33 lands. Idaning government jeta decision namani, Tribal Advisory Committee jeta decision namani, 33 poribar Tiprasarok jaga phalna hwnwi sorkarni thani je permission sanmani, government permission rwkhano already, advisory committee, Tribal Advisory Committee decision nakha, obono bondo ma khainai. Permission tarmission bondo ma khainai, TRR Act ni onujayi 1960, kunu Tiprasani land, kunu tribal ni land, non tribal paimaya, mo ain no tongthung. Tarpore number 3 norok saimano JD Mondol, bo uanajakha, bo khanano Vice Chancellor no nungwi, bahai khe choli tongkha obo, bo khoj khobor nanai. Ar number 4 to o corona virus. Corona virus.